ad nuɣal akka, ad neṭṭef ciṭ-agi ujur yelha. Ini-yi-d, Ɛmi Rabeḥ, est-ce que keččini tettesseḍ neɣ ala? Ha? Tettesseḍ? Zik-nni. Zik-nni ssa, mbeɛd ufiɣ diri-t sessi. Win izemren ur yessi ara, axir-as, lxaṭer ayɣer, isemma ad k-tbeddel ɣef wakken telliḍ akken. Déjà akken telliḍ akken, wissen ma tqiddeḍ iman-ik, xelli ɛad ad tbeddleḍ, ad tuɣaleḍ lqel, amek ara tqiddeḍ iman-ik, ha? Tura ma yella, surtout ma yella bnadem ad isu bla lɛessa, akk ttilint snat snat, kul ḥaǧa telha diri-tt. Tura amdan ma yella yettɛassa iman-is cwiya, xas yeswa mačči d amuckel, ad isu akka ddeqs-is, ayen mu yezmer, i wakken ad d-yeqqim la iẓerr abrid, wala la iẓerr wid yessen, wala medden ur ẓerren ara ma yeswa wala ur yeswi ara, yeṣṣer iman-is. Annect-nni mačči d ayen ihemmen, cwiya. Ma yella d yiwet n tessi tameqqrant, ur temɛin ara. Yeqqim-d kan waqila ad teẓẓalleḍ a Ɛmi Rabeḥ. Wissen, ur zmireɣ ara ad k-iniɣ, laxaṭer les philosophes-agi ur sen-ttekcem-d ara. Aha. Nniɣ-ak, les philosophes-agi ur sen-ttekcem-d ara tẓallit wala dak. Kcem-asen-d wayen ẓerren, tura matalan, acu sen-d-ikcem? Ad k-d-iniɣ, ad ẓẓalleɣ wala ur ttẓallaɣ ara. Ahat taẓallit, wala d leɛbada n ddin, wala lanbiya akked lanbiya, kul wa s yisem-is. Umbeɛd, ala Ṛebbi i yeẓran acu n nnbi i izaden, ɣur-s i yella leḥsab. Llan lanbiya, xilla, Allah ibarek, awufan llan kter n wakken, axaṭer d ayen yelhan i d-nnan, ulaḥedd nnbi i d-yennan ayen ur nelhi ara. Nnbi akked nnbi. Nnbi ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ nnbi, lukan, yeɛni ad tleḥqeḍ lḥaqiqa, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ nnbi yif nnbi, wala nnbi yelha, wala diri-t, xaṭer d nnbi ula d wagi. Ad tḥekkreḍ nnbi i k-iɛeǧben, ad t-tḍefreḍ, ad t-tḍefreḍ. U lameɛna ur teqqar ara wayeḍ-nni diri-t, axaṭer ula d netta d nnbi. Ma yella diri nnbi, amek ay yelhu nnbi? Lanbiya akk lhan. Asma, d akken i k-d-nniɣ, ur wɛiren ara, ur yiwiḍen ara ad ẓren ayen yellan, yella. Ẓerren ayen ur nelli ara, yella. Umbeɛd, qqaren-d akkenni. Ulamek i d-tenniḍ nnbi diri-t, xtar win i k-iɛeǧben, ay ili-k dinna, lameɛna ad d-tiniḍ nnbi diri-t. Ma nnbi diri-t nnbi, amek ay yelhu? Ula d winna nniḍen d nnbi. Akka. Lukan aserwal ur yettɣummu ara, aserwal-ik amek ad k-iɣumm? Armi yettɣummu userwal-ik, iɣumm userwal-ik. Armi yelha nnbi, i yelha nnbi. Ulamek ad d-tiniḍ nnbi diri-t, ixtar kan win i k-iɛeǧben, ili-k akked-s, lameɛna ur d-teqqar ara nnbi nniḍen diri-t, axaṭer ur diri-t ara. Lukan diri-t, ahat diri-t ula d wigi nniḍen. Ulaḥedd diri-t deg nnbi. Ad textareḍ win i k-iɛeǧben, ad tiliḍ akked-s. Ad txedmeḍ ddin i k-iɛeǧben.